Madaydayaw iti Diyos Ama manakabalin iti so amin kas digitoy apamanet nagtitilinaon iti Biblia kas pakasaritaan iti daan at ulag kini Ezekiel kadag iti sasauna nga kinunana iti city iti sais iti panungpalan dimtengen iti panungpalan dumtengen iti panag iso agreeing kayo amay busor kinka adtoy umayen idi palaeng iti pakasaritaan iti mamadto idi nga iti panungpalan dumtengen kas masasao nga kas ibagbagada amadadael iti daga ngem saan adaga as sangkalubungan ti kaya na sauen no diket kadag iti tattao met laeng iti tuktukuyen na apanungpalan iso iti papatay dayta iti masasao nga ituktukoy ti linaon ti Biblia ngahaan nga naawatan iti kaadwan mano rinibribo tinaglabas nga pakasaritaan dayta nga ibagbagana ket imay matten iti baro at tulag iti pakasaritaan ni Apo Hesus. Adu ataw-tawen adu anaglabas pay inggana iti nalpas digitoy a pakasaritaan iti linaon iti Biblia iti panakabuona manumanen ataw-tawenen iti naglabasen manipud idi adda ni Apo Hesus ken inggana itatta nga masasao pay laeng nga umay iti panungpalan kas pagsasao haan nga mangyari iti daga a madadael no diket panunuten ti kabsat kas kay papanan iti sursurat nga iti tao adda mayanak adda matay adda mayanak adda matay digita isu iti panungpalan nga kas kinunana panungpalan a masasao isu nga adu ti nga makaawat may panggep iti linaon ti Biblia isu nga tuwen tayo kabsat ta iti bagbagana agring tayo tapno mamuan tayo digiti palimed anay limmeng manipud iti panakabangon iti lubong isu digiti kabsat nga babaen iti tarupam agtrabaho ka ngem gana iti isusubli iti tapok ta iti nagapuam tapok ka dayta iti adda na isurat iti Genesis iti daan at tulag pay laeng isu nga adu ti matikaw kabsat digitoy no may panggep iti linaon iti Biblia isu ang kailangan kabsat to ambon tayo agsukimat tayo kailangan nga dawaten tayo iti nananay a panakaawat iti Dios tapno ited na kada tayo iti husto akay papanan digitoy alinaon tinukot ti pagbasaan isu nga magulo ka kabsat iti kapanpanunutan iti kaadwan a tao ta iti pakaragsakan dalaeng isu iti magkita iti addadtoy alubong handang sukimaten iti kay papanan iti nain spirituan a palawag nga dumanon iti Dios tadigitoy kabsat kas napapateg nga ibagbagana nga nailemmeng
tadi iti banbanag asaan ang makita iso iti mataginayon kas pangarigan kas iti ayat iti naimbag natakneng nalintag ken managparbeng di kita kabsat iti banbanag kapag ilasinan nga ang makita nagturong iti Diyos gapo kadig iti aramid gapo kadig iti sasao di kita kabsat kas na espirituan ngadda nagturong iti Diyos iso nga kabsat digitoy abanbanag tintayo adalen so kimaten digitoy agakauneg alinaon iti Biblia tayo so digitoy iti pakaragsakan iti Diyos ngadda anay talimeng manipod iti panakabangon iti lubong saan anay lubungan laeng abanbanag tintayo suksukimaten pagibasaran no di ket itinapateg iso digiti na espirituan abanbanag na santuan ti kaya nagasauen ngagturong iti Dios ket agyaman na digiti kabsat an-anusan tayo digitoy ngayon tayo sukimaten digiti napapateg ngay parang tayo iti Dios tadigitoy linaon iti Biblia iso tinapudno ngayon tayo amon digiti kay papanan na iso nga kabsat agsaw tayo kuma akas na timpla iti asin akas kinunana iti pagsasao iti linaon iti Biblia saan ang nangato natangsit no di ket kada tayo naparbeng tayo tadi kita tibakay ayo ti Dios tay ti Dios iso iti Dios iti ayat di kita kabsat kas napapateg ngadda alinaon iti Biblia. Natagyaman na ti Diyos Ama, manakabalin ti so amin. Amen.